Kena kali, kali garis tengah. Kan, agak. Agak set. Woi, suksma majeng ring Sanggar Seni Anglot Citra Suara untuk éntennya tabuhané. Hah? Ini matabuh, saya. Apa? Suksma atas kegambelannya. Wow, gimana nih? Tumbén ngigel kalangané gedé. Lah, angkihan awaké mana? Aki jelas misi lingsir. Hah? Banyak cara Valentino, sorry, sorry lo. Eh, Valentino Rossi, cai. Masih taén menang, bes gua tadi mau malah, ah, sorry, boleh. Wow, luar biasa. Wih, raga siapa demen niki masyarakat Buléléng niki? Selamat malam, masyarakat Buléléng. Selamat malam, semeton. Iya. Ané tengah-tengah deh. Iya, ané tengah-tengah deh, kesambut. Ané di sebelah ini kisi-kisi. Ah, cai kok itu cowok kok itu. Nah. Ini Ujang, misalkan ada. Oh. Kok gini yang ngefans sama Anglot Citra Suara? Kadang ada bukan? Kadang ada bukan? Kadang ketemu, keteplak, keteplak. Ada nawang. Jani, jani, jani bukan. Yang pendukungnya Anglot Citra Suara tepuk tangan. 2.500. Yang demen bondrés tepuk tangan. Wah. Ini mara semangat lagi. Yang demen mamitra. Eh. Wah, cai. Mamitra ngalih rekan kerja. Oh, kadang ané mamitra tawa. Wah, ané nyuriakin lebihan ibu-ibu. Ané gitu. Mana ané wani-wani lebihan gitu. Eh, nak gitu, cai. Eh, sebelumnya pribadi tuh. Iraga mengucapkan rasa banyak-banyak kepada pemerintah. Ya, pemerintah kabupaten. Kepada DLH yang berkolaborasi dengan apa, Dinas Kebudayaan. Dinas Kebudayaan. Dengan terselenggaranya Pekan Apresiasi Seni, ya, para seniman diberikan kesempatan untuk tampil. Iya. Perkenalkan, dumun, yang dari Bondrés Dangdang Kedekong. Yang punya Instagram boleh di-follow ya. Ah, tadi follow. Di-follow dia di celah gitu, ikuti dia. Follow Instagramnya ya, Bondrés Dangdang Kedekong. Bondrés Dangdang Kedekong. Dangdang itu artinya wadah. Dangdang artinya wadah. Kedekong artinya? Kedekong artinya uled. Uled. Iya. Oh, bagaimana iraga dini berkumpul? Ya. Dangdang Kedekong wadah untuk mempersatukan seniman. Iya. Ini berkumpul di timpal-timpal, semoga bermanfaat kepada masyarakat Buléléng dan Bali pada khususnya. Tidak hanya itu, para seniman di Kabupaten Buléléng juga dirangkul dalam satu arah oleh pemerintah Kabupaten Buléléng. Senantiasa ke depan, para seniman Buléléng diharapkan mampu mengapresiasi seni dan juga menghibur masyarakat yang ada di Kabupaten Buléléng sehingga mampu menciptakan yang namanya kebahagiaan. Waduh. Eh, asik, kasih musik dulu, sucat pelat bohong. Bang repot nih, Blos. Liglig dong, liglig. Liglig bangke awaké. Anak TikToker tadi, cai. Terima kasih juga kepada teman-teman titiang dari Anglot Citra Suara niki, ya, sudah mendukung penuh Bondrés Dangdang Kedekong. Ya. Ané ngelah cerik-cerik, ané cewek cowok sih itu. Cowok. Ané dot bisa ngigel, dot latihan mekeng, dot latihan ngigel sih itu. Ibu bapak ané ngelah anak cerik, dadi. Alih di Instagram nih. Instagram. Instagramnya atau langsung ke Pulau Seribu di lingkungan Penarungan. Tepuk tangan untuk Suara Mustika. Dan terima kasih juga untuk Marasanta Musik Sound System. Wih. Kenapa ya? Kamu ada masalah nih? Sing, sing. Bagus, bagus. Gua penekang ya. Oh. Ya, bénjang kan gua betén nih. Betén nih. Bénjang penekang duur singané. Marasanta Musik Sound System juga terima kasih. Wih, penonton semuanya kompak. Kompak, kompak penontonnya. Tingalin penonton saya. Oke. Ané maju baju ndak. Oh. Baju batik. Baju kemeja, baju ndak. Baju ndak tuh artinya para undangan. Para undangan. Ané baju-baju bebas tuh para hadirin. Nah. Wih, para undangan dan para hadirin. Para hadirin, bénjang amun ada ané semeton baju-baju selem. Oh. Tuh paranormal tuh. Sing kéto, cai tingalin penontonnya nih. Hah? Makejang bersatu padu, bersatu padu. Berkumpul-kumpul ya, cai kompak ya. Orang Buleleng cetas. Oh. Cetas, cetas. Ini berkumpul ané di muka. Kumpul ané jegég-jegég. Oh iya, ané jegég-jegég di muka. Oh, di muka, iya. Saja, saja, saja. Ané di belakangan gedé tuh, ané muani-muani kumpul, ané bagus-bagus nih. Hei. Ané bodoh-bodoh nyebar ya, cai. Ané nyebar ya? Yén mau punduh aja kan ané bagus, ané jegég. Oh? Kan kena paling bodohnya ya. Apalagi ané paling belakang biasanya ané muani-muani. Kayaknya. Kayaknya paling bodoh saru-saru. Ayo, gitu. Di muka ada alas sana, ini. Wah, gitu-gitu. Wah, gitu-gitu. Alis lah. Alis lah, gitu. Nah, pang sing ngéncolan makeber singané mau ngebatang kangkedan. Mulai maragané mau ngebatang. Cai tahu. Kita dari Bondres Dangdang Ketekung ya akan mempersembahkan drama komedi. Wih, lakar bukannya ke PKB, cai. Ke PKB lagi nih. PKB. Pesta Kesenian Bali, sing. Oh, Pesta Kesenian Banyumala. Bukan Banyumala lah, aku, cak. Baru berangkat kok tadi, cai. Ini lakar ada festival. Iraga lakar mewakili. Jani, kalau latihan malu. Oh, jani latihan, latihan. Oke, nih, balik. Ah, jadi oke, ntar dulu. Eh, timpal, timpal. Iya. Ada cara dolanan, cai. Oh, kok berdua-dua? Ada di cewek kesukaannya yang. Main, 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 main. Semeton, semeton. Cai mau naskah, cai lakar latihan. Ini, oh, yang gedé ini. Main, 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 main. Sapa, sapa, semeton Buleleng, sapa di Melingsar? Lah, nyai. Baris, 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 baris. Stop, stop, stop. Ada lagi ngawin di Bali malam. Oh. Ada kami terbang di sana di kebun binatang. Sedangkan atraksi lumba-lumba. Ada tawa-tawa polisi. Kayak gini Pak Bupati lah. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Rame, rame nih. Bangwang, deh. Bangwang mareng irang nah. Balik-balik jadi kena. Bang. Jadi raga lakar latihan drama. Wih, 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 si latihan drama. Oh. Latihan drama, lagi lu latihan drama, nak kayak mau DJ. Lakar, ben ada festival. Lakar Pesta Kesenian Banyumala. Jani raga latihan. Jani cai coba tes deh di balik-balik. Oh, tes gitu. Iraga lakar mempersembahkan drama komedi. Drama komedi. Gua cai ini kerasnya aneh. Cai ingat yang caplok deh, dikit deh, lalu. Aku bisa berpikir baru jalan ini. Pi, biasa. Ya, kenapa dengan tinggal, Bang? Kenapa? Oh, ini itu beli sosis. Dia beli sosis? Sosisnya gudangnya caplok. Sate ini caplok kan dengan itu. Ada awak kemarin tegang, oh, nah. Ayo, boleh. Jadi casting, anu casting. Casting, cai ngetes ya nih. Oke, ngetes, nah. Ini judulnya. Maksudnya kayak gini, maksudnya. Latihan pemilihan karakter. Apa, Pak? Oh, saya melengok tuh. Oh, iya, cai. Ini batu merah. Eh, pemilihan peran. Pemilihan peran pertama. Ada gini, cai. Ngocak bungut, ngocak bungut. Ngocak bungut, mai. Oke. Es teh, es teh, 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 es teh, es teh. Es teh, satu, dua, tiga, pertoblakan. Siap, yang peran pertama. Eh. Ini dadi Rama. Ini dadi Rama. Mau pilih, ané mau pilih. Ini ané cocok dadi Rama, gitu. Eh, cai, cai. Itu dadi Rama. Oh. Setuju. Ternyata panitia luar biasa. Ini masih luar biasa. Dua kali pemain aman. Ada dadi Rama kan harus bagus sih gitu. Harus bagus. Awaknya kan bagus. Tes, lalu tes. Masih ada di orang pertama. Oke, coba jadi saya ngomong ini. Keren. Uduh, uduh. Dewi Sita jeneng. Ngomong gitu dong, Cek. Oh. Ini ngomong gitu deh, misi bang. Akang metes aja. Ah, coba, oh. CGT itu cenik kayak itu. Eh, eh, oh, oh, sing ada Rama bisa ngeliat, kai. Adi Rama bisa. Akang berwibawa. Oh, kang berwibawa. Harus gedenan. Ah, sekarang, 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 sekarang. Aduh, Dewi, Dewi nyen. Dewi Sita. Dewi Sita. Sing cocok nih, sing cocok. Mati, cai. Oh, cai, sing cocok. Sing cocok, Rama. Mana cocoknya dadi nyen? Dadi Rawana cocok. Dadi Rawana. Sing kengken dia dadi Rawana, anak Rawana itu kan anak raja di Alengkapura. Hah? Eh, sugih. Hah? Ah, saya dadi Saya dadi Rama. Saya. Bisa maju lah ulahan ke Bang Len. Alih Dewi Sita, coba nih. Alih Dewi Sita. Hah? Ya, Dewi Sita coba nih. Ui, sing, sing Dewi Sita. Bukan sing nyak munyi. Bukan cai sing nyak munyi nih. Oh, sebenarnya. Tapi gitu coba sih. Ah. Woi, siap nih. Anak-anak pantauannya penontonnya. Pantauannya siapa penontonnya? Siap. Cekekian dari Dewi Sita, cek gitu. Mekeke munyi Dewi Sita nih, beli. Eh. Aduh, bina, Nyai. Eh, Nyai, anak konen, au, bina, bina. Men Dewi Sita kan jegeg, au. Nah, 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 iki, iki, beli sang Rama bagus. Hah? Ah, gitu. Betul, Den. Oh, CGT. Wih, CGT, Win. Uduh, uduh beli sang Rama bagus. Eh, adi-adi Dewi Sita anyang-anyangan gitu, Nyai. Sut, sut, eh, eh, belakang. Eh, cocok ya, nanti Dewi Sita. Eh, cocok, ini potongannya cara dress, Dewi Sita. Nyai, cocok nih, bener. Cocoknya dadi kidang, ya. Eh, dadi kidang. Malah biar dekes-dekes itu. Baru, baru ada kidang obesitas nih, Bang. Eh, mana di apa, Li? Nyai, Nyai, dadi Dewi Sita. Iya, kan Dewi Sita, Li. Oh. Oh, Bang, eh, kita tadi nama. Hah? Bang, Bang Tawangnya. Eh. Oh, tumben. Tumben. Di Singaraja. Hah? Ada Dewi Sita, ada tapi nyata. Ayo, tidong, wani tidong. Ah, jadi jemak-jemak latih. Oh, jemak latih. Ah, jadi raga mulai. Eh, eh, dari Rama. Saya dari Rama jemak panai. Abang saya ada Rama kilat-kilat, kai. Ah, ini judulnya Dewi Sita Kabegal. Oke. Nah, lu oke nyemak. Kejut, lu asal beli langsung ya. Jadi sekarang latihan ya. Akan dipantau kira-kira KPKB sekarang ya. Waduh, rambut sudah siap. Nah, oke. Siap, dimulai 5 detik dari sekarang. Oke, oke. Oke, boleh. Ulang, ulang. Oh, eh, lalu, sudah siap, Bang? Cek, cek. Om Swastiastu, Om Namastu, Namastu. Woi, woi, cara sengaja, cek. Gagah. Adi sekenang aja, Bang. Om Santi Sakti Malikana. Suara itu. Kerajaan, cek, kerajaan, nih. Sumangka. Eh, adi sumangka buah-buahan tuh, cek. Eh, samangka. Samangka, adi sumangka. Seduk rasanya. Kacritayang ring bumi Ayodya. Sang Rama lan Dewi Wih, kamu panas. Enak-enak ke cai. Cek. Oh, berjalan, berjalan. Roman ceritanya. Romantis, romantis. Celemeknya bagus. Apa maksudnya? Cek. Adi. Iya, Beli Rama. Adi, Dedi, Adi, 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 kurenan Beli. Iya, Beli Rama. Oh, jangan, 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 jangan. Kenapa? Oh, romantis. Dialog, dialog, lanjut. Adi, Adi Dewi Sita jegég kurenan Beli. Iya, Beli Rama. Wih, adi aing bonkah Dewi Sitané. Sekarang saya bonkah ketara. Adi? Iya, Beli. Dodo tolih, Adi. Ento singa paling gedé di dunia ini, Adi. Oh, paling gedé di dunia tuh. Adi di dunia. Di luar negeri ada gedé raja. Cai. Lihat, oh, oh, oh. Singa apa nih paling gedé di dunia, Bin? Singapura. Gua kayak ngitung, cai. Oh, itu gedé. Oh, bener. Gua kira ini paling gedé. Adi, iya. Ini cutet singa paling gedé ini di bumi ini, Adi. Aduh. Patuh kén tresnan Beli, tuah Adi. Beli, tresnan Beli paling gedé di dunia ini, tuah Adi. Cai. Sing misi rama gitu. Buang ati rama. Ati rama. Men? Jangan kayak gitu tau. Arep beli ngomong gitu, kayaknya mau beli kita ngentut. Wéh, wéh. Adi? Iya, Beli Rama. Adi Dewi Sita. Kenapa, Beli? Sekarang Beli ingin membuktikan cinta Beli terhadap Adi. Ingin membuktikan, Adi? Iya, Beli bisa sulap, Adi. Bisa sulap, Beli? Bisa. Aduh, sulap apa tuh, Beli? Woi, woi, woi. Adi, woi. Adi ngerecet ini, Nyai, buat tadi petengi, lima bang, Nyai, boleh. Adi? Iya, Beli. Beli bisa sulap. Bisa sulap? Beli bisa bikin tangan Adi mebo bunga mawar yang harum. Beli? Iya. Mebo bunga apa? Iya. Nih, nih, nih. Nyai. Nyai, kayong, Nyai, jak bacare, Nyai. Adi ada Dewi Sita ayan-ayanan gini. Lebih ada kes-kes, Nyai, cara Adi. Iya, Beli. Sekarang Beli akan melakukan sulap. Akan melakukan sulap. Om bilahi berang-berang. Woi. Kenapa, Nyai? Nyai. Kan kerawan, Nyai. Adi seteru Beli baca. Hei. Sekarang Beli membuktikan. Coba bonen limané, amun nyak sing bebom nyé. Coba, coba. Aduh, Beli Rama. Kan tuh. Adi sing bebom. Wéh, belok-belok, cai, belok-belok, cai. Belok-belok. Nah, lu, icang kar ngebonen. Cai, betet. Kenapa, Cai? Mau bau yang seru, Not. Sun. Kuangan sun ngadep lodek, kan? Sina. Dia nak di rame-rame, nak itu disuruh-suruh, Bang. Coba. Coba, bonen aja, Bang. Aduh. Beli Rama. Kéngkén tuh? Adi mebo, Beli. Mebo apa? Sipah Beli Rama nih. Woi. Nyai, suwun ngaco. Dialog, dialog ini. Oh, dialog, dialog. Oke, ini pelancaran, jadi aduh. Pelancaran cerita. Lanang Adi Dewi Sita. Iya, Beli. Kita jalan-jalan dulu melingkari RTH. Jalan-jalan melingkari iya. RTH. Iya. Oh. Kamu ingetang jangan mau belanja kamu ya. Kamu sing ngaba pipis. Ayo kita ke OYO, Beli, ya. Woi, woi. Mumpung diskon 10% tahu. Woi. Sedang mau Sang Rama lan Dewi Sita kaitih oleh Sang Rahwana. Oh. Oh, sekan jadi Rahwana jadi cai di mana apa sih? Oh. Dialog, dialog sekarang. Mau, mau. Ayo. Konek. Sang Rahwana heran tekén kacegigane Dewi Sita. Ngomong lagi Rahwana, ngomong. Adi kelah-kelah saya. Anu. Ngomong. Ada yang mani. Adi tahu adi saya. Bocah cara Rahwana, oh. Cara raksasa, saya. Saja icang tuni nolih kena anaké ngorang di sisi sing kéto. Oke. Rumput tetangga koné lebih hijau. Baik. Yén tekang kupi uling joh. I Déwi Sita kurnané Sang Rama sing ijo-ijo, Beb. Ah, misi nyang ngeluh. Aduh, amat kekedu. Suba makelé né madan gelah, idup né madan petiti. Nyakan petiti. Manting petiti. Kadang-kadang nyakan. Aduh. Ulian kepek corona. Tapi sing kéngkén. Sudah cang lakar ngalih né madan Déwi Sita. Apang dadiang icang gelah pang ada ajak matimbang wirasa sing. Nah, minimal pang ada ajak ngaé story di Facebook. Isi ngaé story Rahwana. Apang sing ngalih bakal huyat. Oh. Wih, cocok, cocok dadi Rahwana dua cepi. Eh, beli, beli, beli. Beli, beli, beli. Eh. Nyai dadi apa, Nyai? Dadi apa, Nyai? Aku nanget cenah cangé. Nyai, ampun, Nyai, ampun, Nyai. Tanduk kidang, tanduk kidang, Nyai. Kidang kondén pesu jani. Mani jani pesu, Nyai. Masih ngicang, eh. Ih, sing icang yang pesu. Irama jak Sita malu. Malu mungkin ada kidang. Oh, kéto. Tandukné cara tanduk Sinterklas. Adi kéto ngaé tanduk, Nyai. Man, bukané latihan itu di sanggar. Lima ni cangé dén, kéné-kéné. Terpaksa icang ngaé dadina. Pang nyak tadi tanduk kidang kéné, oh, kéné. Salah dong kidang. Nah, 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 icang sama celek dén, jani. Rama jak Sita pesu. Ah, ceritayang Sang Rama lan Déwi Sita. Sampun teken kelancaran ring RTH. Eh, icang dadi uli dini pesu. Adi uli dini pesu, Cai. Oh, ayo, ngalih. Ayo, di Rama yang ngalih. Dadi Rama, batisé sakit, nah. Rama kecet-kecet deh, pon. Kéngkén di alam Nyai, kéngkén. Adi? Iya, Mi Rama. Sawiréh raga bedan be di tengah alas. Be di tengah alas. Oh, anggap itu ceritané. Oh, ceritané. Tolih to, Adi, tolih, tolih to. Jangan. Ento, nah, pura-pura sing ngenah, nah. Apa to? Apa to? Hah? Ento ada air mancur, Adi. Ada air mancur. Adi tengah alas ada air mancur, mungkin saya kali. Adi icang alas dina, Dén. Ya, Pak, ya. Ya, Pak, di dina ngaé alas, Bang, Dén. Alas modifikasi, ya. Adi, ditu ada air mancur paling melah to, Adi. Paling melah to, Beli. Yéhné tegeh-tegeh. Yéhné tegeh. Misi lampu. Misi lampu. Oh. Aduh, sajan, Beli. Oh, misi lampu, lampu kebiet-kebiet. Kebiet-kebiet. Iya, aja, Beli Rama. Oh. Lampuné kebiet-kebiet. Oh, padahal cara otaknya ini. Oh, warna-warni, Beli. Oh. Patut ratin tiangé kapining Beli Rama. Warna-warni boleh ada. Adi cara nyekenang ati boloné. Eh, Rama jak Sita. Oh. Kayaknya pas pedas meluka pecah dua di dalam. Adi. Engkén, Beli. Tuh, air mancuré. Yéhné ning. Yéhné ning. Ceritané. Ceritané. Nyai, Beli ngidih olas gati jak Nyai. Nyai. Video las. Oh, de gati nyanan ditu melukat. Sing dadi ditu melukat. Sing dadi melukat. Men dija melukat. Apalagi snorkeling. Men dija snorkeling. Di Pemuteran laku. Oh, wih matanya. Adi ngelék matanya Dewi Sita. Adi ngelék matanya Dewi Sita. Ya, aneh, aneh. Di subané Sang Dewi Sita dan Sang Rama meroman. Oh, Dewi Sita, nu misi meroman, oh. Nu. Oh, meroman ceritanya gitu. Bisa anak kelimanya aku. Makesiab Dewi Sita. Ningalin lantas. Ada kidang makecul. Oh. Ada kidang rengas, rengasné cara King Kong. Cek ada lagu. Cek lagu negeri kidang. Ayo, jalan, oke. Nyai kidang, jalan, main. Oh, cara. Kecok-kecok, nyai kidang, jalan. Kecok-kecok kidang. Misi makecok. Misi tuh. Wih, dia misi makecok deh. Wih. Kecok, nyai dari kidang. Kecok-kecok. Kecok. Eh, makesiab, makesiab. Weh, makesiab, weh. Ini mau madan kidang salah pergaulan. Adi bisa. Nyai kecok-kecok kayak pocongan. Mana anak-anaknya kidang? Anak-anaknya kidang harus kecok-kecok. Eh, makesiab ceritanya Dewi Sita ningalin kidang. Makesiab, cang, itu. Makesiab. Aduh. Weh, weh. Ih. Weh. Adi cara sepiran, ya, udah. Kaget, makesiab, dong. Nyumunin, nyumunin. Oh. Eh, nyumunin. Oh, makesiab. Oh. Iya. Lah, lah, sekedar tadi nyai kesiab. Oh, makesiab, kaget. Satu, dua, tiga. Eh. Beli Rama. Iya, Adi. Beli Rama. Ada kidang itu Beli Rama. Wah, maaf, Adi. Kenapa Beli Rama? Sepenglihatannya beli. Apa? Sepenglihatannya beli itu bukan kidang, Adi. Kenapa Beli Rama? Itu namanya badak berjula satu, Adi. Jangan, jangan. Eh, nyai melingsir, kidangnya melingsir, melingsir, badak kidang. Misi melingsir. Oh, melingsir langsung kecelok ya. Wih, tumben-tumbenan maninggel awaké duang tiban maninggel. Dan mana-mana anu dadi kidang. Eh, Dewi Sita tuh jak kidang, jadi Dewi Sita tuh jak kidang. Misi melaib. Oh, yang anu nyai. Eh, sing melilik nyai, melilik, melilik. Eh, nang ping telu deh. Ini berat awaké, Bu. Ayo, colek, Nyai. Nah, nah, nah. Udah, Beli Rama deh. Iya. Jangan gitu. Tadinya. Iya. Beli Rama. Iya. Amen beli saya sayang tekén déwék tiangé, Beli Rama. Aduh, beli sayang banget sama Adi. Amen seken sayang, Li. Aliang ya kidang itu, Li. Yang idang nawang. Oh. Weh. Eh, kenapa ya diketujut? Eh, dia malu. Adi misi kidang. Ceritanya dong ngalah gitu. Nih, wah barang patung. Woi. Ceritanya, ceritanya, Nyai. Langsung aja rahasianya ini barang patung. Oh. Oh, ceritanya. Oh, ceritanya. Ini apa? Iya, Adi Dewi Sita. Dewi Sita ngidang beli. Oh, ngidang. Yén Adi ngidang, aku petagih Adi né kar kebang beli Adi. Oh, ya nadot ngelah panak ngidang beli. Eh, wah, jadi ngelah panak kidang. Adi dot ngelah panak kidang. Salah ya, Nyai, ngelah panak kidang cloning, Nyai. Apa cloning? Dot ngelah gitu suntik kéné. Saya dot ngelah panak pang cara kidang. Beli lincah. Kidang kecok-kecok. Kidang kecok-kecok gitu. Beli Rama. Iya, Adi. Gék ngedot ngelah panak pang cara kidang beli. Oke, Adi, panak apang cara kidang, Adi. Masalah itu gampang, Adi. Oh, gampang, Li. Lagi mesti goyang gitu, weh. Wah. Yén ngelah panak apang cara kidang beli gampang buatkan, Adi. Gampang buatnya, Li. Oke, Adi ngelah panak apang cara kidang. Hah? Vespa metik kau beli aja, Adi. Vespa metik. Oh. Seturing bungut Adi né, Adi. Mainan mudik. Sekenang itu cai, sekenang ada sekenang. Vespa metik kau beli aja, Adi. Vespa metik. Asal Adi ngomong baju kau beli. Baju kau beli. Asal Adi ngomong mobil kau beli. Mobil kau beli. Asal Adi ngomong tai ja ketanem nas. Eh, Beli Rama. Jangan naik ngomong gitu, kayaknya malu tahu. Nah, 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 nah. Lan jani iraga ka tengahing alas. Ka tengahing alas. Adi wén ka tengahing alas, tapi sing suud-suud ka alas ya, cai. Eh, ka tengahing alas. Pondok, cai. Oh, ka tengahing alas, jadi di pondok ya ada alas. Ada. Ada, Bang Den. Lan jani iraga ka pondok, Adi. Ayo, Beli Rama. Lan. Ah. beli. Tinggalin. Ah, ngoyong dini ceritane. Lindungin jadi Dewi Sita, cai Sang Rama ngelindungin. Adi, jani lakar beli apa nama, magrin, magrin. Oh, watesin adi. Apang sing adi ketudian baya. Ah, tinggalin. Oh, panaya kan bagus serem, Dik, seret. Dan musuh panah. Seret. Wih, panah. Adi, adi, eh. Panahne Rama nak misi senjata tajam, adi tentakel. Eh, Rama. Ya. Ada panahne ini. Jangan panggil aku anak kecil, Paman. Aku adalah Krishna, Krishna, Krishna. Eh, jalan, cai lagi. Jani beli lakar ngawatesin adi. Kalau ada dia. Oh, yang demen kija-kija. Sing dadi kija-kija. Beli kar ngalih kidang. Ngalih kidang. Ah, watesin, watesin, watesin. Iya. Eh. Pacar sekat, pacar sekat. Watesin, agak watesin. Set, seret, set. Oh. Nah, usah ngenahnya apa, Kon? Ini dong. Oh, ini ceritanya batas. Aduh. Hei, aduh, lau bangono. Hah, cerita. Jani beli lakar ke tengah alas. Lakar ngalih kidang. Ngalih kidang. Tunggu kamu di sini ya, jangan memitra ya. Ngalih, ngalih, ngalih. Aduh, aduh, beli Rama. Jangan tinggalin kayaknya mau, tak mau kehilangan beli Rama. Oh, apa di dina, Nyai? Aduh. Beli Rama. Eh, ngidih olas di perkosaan nah. Eh, sing kodak awake, sing kodak. Aduh, beli Rama. Eh, Rama ada jadi dia jelek, jelek, jelek. Oh, iya, aku jelek itu. Jelek lu. Nah, batasnya lah. Nah. Bulan batas kayak ini, gitu. Wah, cerita yang bagus. Rauh, rauh Sang Rahwana, ajak berubah, berubah rupa. Tadi saya bangun, cai dong. Tadi berubah. Jadi berubah. Repot tadi, berarti lawannya beda tadi anak gua. Lawannya kayak saya tadi apa sih, Nak? Hanya nanti jalan temu. Wih, bisi. Wih. Apa kan ada bonus repot? Sing les, ada, ada kelas. Tadi nak dua nih. Ah, nah, di topeng sini karir. Sorry, sorry. Eh, belang. Kangenin, kangenin, oh. Ayo, eh. Degending aja apa aku arahnya. Tadi cara pakai mata, pakai malam ini. Eh, tumben no, oke. Ah, eh, ini tungkatnya tahu aku no. Ini misi. Wih. Ini lipi apa lintah? Eh, ceritanya lipi dari tengah alas. Ah, sekan, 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 sekan. Belas kali ini. Ah. Ngomong, jadi ngomong. Eh, ceritanya nu dadi rawannya. Oh, nu dadi rawannya. Sekarang? Coba anak mula tuh sing gitu, sing gitu. Ceritanya, gelah jani lakar ngalih di madan Dewi Sita. Anyulik. Purnane Sang Rama, gelah anak kuat. Kuat. Siteng. Bayu gede. Wih. Pakai senjata. Wih, awak aja nih. Senjata apa? Keris Empu Gandrang. Wah, iya. Apang tawang icang siteng kuat. Oh. Awang nih senjata nih mau utama. Dani karedengan. Sing cocok iki. Ganti, ganti. Ganti, ganti, ganti. Adi to angon cai. Awake malah sekenting ngedong ada nang saya, cai, beler, cai. Makang, makang. Dalam melawan. Nah, awak ngeluntik semut mana? Awak ngeluntik omang-omang aja. Ya, on chatting pak pak. Apa kene? Oh. Yen ne bang ngancuk tenasne Sang Rama sila lakar bangkes leketes. Nunas deh, nunas. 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 Iya, nunas. Di dagang okek-okekane. Eh, berubah, jadi berubah. Berubah. Lakar nyulik Dewi Sinta jadi. Apa ndak berubah, misi ngerebek tuh. Oh. Kan itu kan ngerebek. Apa namanya dungket? Oh, eh. Sir. Lakar nyulik ané madan Déwi Sita. Iya, anak duit, pejalané pajar anak duit. Oh. Anu. Adéng-adéng dén bakal nungguin mandi awak ini. Mara misi gamelan topéng gue cara odalan di RT. Cai ngelah-ngelah dén. Hah? Jadi orang teka di situ ya. Aduh. Nah, cai kan. Suka makalo né, Bat. Jadi kamu cai, Déwi Sita jadi. Merawatnya dia mencelep. Awake banget, enane udah mesum, udah mencelep. Enane cai berubah. Berubah. Nah, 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 nah. Nyatane bareng. Rikalaning Sang Rahwana sampun berubah rupa. Déwi Sita duh paling kalian Sang Rama sing teka-teka. Kaceritayang sane mangkin Sang Rama paling maboros ngalih kidange totonan. Rama paling. Oh. Ayo, gamelan siap. Gamelan banyak kidang, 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 kidang. Ah, jangan nih, Mas. Kecok-kecok, ya, kecok-kecok. Ah, kecok-kecok, nah, kejar kidang. Oh, ya. Kecok ada. Bang, kecok. Kecok ada, kecok ada. Iya. Ini. Duh, kidang ini bang mau kecok. Adi beda. Mau wakil lima. Kecok, kecok. Ya. Iya, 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 iya. Bang liwat. Panah, panah. Lempar lagi panah sini. Usaha jangan panah, sing, sing kena, sing kena. Akhir, akhir jalan lempar ke sini. Oh, sing kena, sing kena, sing kena, sing kena. Jumunin, jumunin. Woi, begelukan. Woi, Sang Rama pada magang nih. Wah. Ayo, ayo, jok, jok, jok. Sing pakat-pakat aku pada nih. Sedeng sibuk Sang Rama ngejuk kidang. Déwi Sita kaculik oleh Rahwana. Kaculik oleh Sang Rahwana. Jadi Déwi Sita pesu malu. Ya. Aduh. Ah. Beli Rama. Udah Beli Rama. Ada. Bisa gitu. Oh, yang nanya enak batas nih. Ceritanya batas. Iya. Ayo, adik. Oh, iya, oh, iya, oh, iya. Oh, iya. Iya. Cari lumba-lumba di Ancol nih. Udah. Sang Rahwana. Udah. Rauh lakar nyulik Déwi Sita. Dija Ratu Beli Rama. Ngeling, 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 ngeling. Ngeling, ngeling. Ngeling, ngeling, ngeling. Ngeling, ngeling, Rama. Beli Rama. Ngeling, ngeling. Beli Rama. Ngeling apa gedé ini? Gedé. Aduh. Beli Rama. Adi makelo gati beli maboros. Kuangan kamu main kan. Kuangan dioyo ngajak cewek kafe. Wéh, oyo nyai adi tawa-tawa. Adi gerak-gerak angkiané di situ. Asmané kuat ya, ada. Sing asma. Ayah ada kuat. Oh, oke, jadi pamit, pamit, pamit. Lakar nyulik Déwi Sita. Pura-pura gitu ya. Oh, laku, laku, laku. Ini lambat nanti nak ketemu nih, ayo, ayo. Kalau dia. Anaké, yén sing ada nak bakal yéh. Bang, ini bagus. Oh, iya. Cuma makelo bagus sing makan, yéh. Wih, uling pidan? Cuma uling SMP, bagus. Eh, uling SMP sing nayeh bisa ginjal saya ini ya. Kan anak makelo anané. Gagal ginjal saya. Aduh. Kéngkénang jani nulungin kaki mémé? Oh, paling, Nyai. Pesu cang sing ngidang. Tapi pedalem misi kaki ini nawang. Kéngkén, Bro? Lamun kéto antiang lu dini nak. Nanti jebakan iyéh. Oh, jebak iyéh. Iya, tidak begitu. Tapi gini. Oh, aduh. Wih. Ah, ngelewatin batas, belikan Nyai bani. Adi ada anak lu, Déwi Sita nak jegég né matané mengeng. Pakai. Wih. Deh. Adi orang. Aduh. Oke. Aduh. Eh. Adi bisa menaik gitu, Nyai. Eh. Kenapa? Paling-paling dagang iyéh. Oke. Sing ada iyéh. Kenapa? Dia begitu ngakuannya. Punya, punya anak lincir. Ganti kakek mabuk nih. Si Keke kapan? Gak apa-apa mabuknya. Nanti kita mau mitra. Sing dadi mau mitra, mau mitra gitu. Eh, kalian dah ada ya? Kudu lagi SMP sing ada. Nyai mau ngarahin deh pesu, Nyai. Pesu. Ya, Julika. Julika, Nyai. Ah, cerita yang mangkin Déwi Sita sampun kami bawa. Mana bisi anak Déwi? Betul, betul. Lain, lain. Hei. Lain, lain. Waduh, lain. Eh, lain. Waduh. Wah, oh, jadi rame gitu. Wih, saya banget banget, saya banget banget. Mulai ke suara. Saya sampai semangat ya lagi gini. Wih, berangkat kita, kita. Ada. Bagus sekali kalau. Orang mana, men? Iya, iya. Adi Nyai ngendep cang. Eh, icang nak kepunga ke Rawana nawang. Icang nak kepunga Nyai Rama. Nyai kepunga Rama. Oh, eh, kembali. Kembali, Pak. Nyai, Nyai, Nyai. Ih, salah skenario, Nyai. Tadi Déwi Sita ngendep kita. Oh, oh, Déwi Sita di jalan. Eh, dia. Oh. Eh, tadi pinter. Eh, Pak, eh, Irawana bonar matane. Weh, weh. Weh, adi cai. Eh, adi cang kebun. Eh, sebenarnya. Bubur, kene, hidange. Icang anak kebun Déwi Sita, udah saya belum keluaran. Mana adi cang naik? Eh, adi hidange itu Déwi. Eh, aman kene carane. Cai ngalih hidange, ake ngalih Déwi Sita. Ayo, ayo, ayo. Ayo, kita lalui. Ayo, kita cari keles. Eh, ini bukan sesuai dengan skenario di isu kidang. Eh, ceritane Déwi Sita aja Rahwana. Mara cai pesu. Oh, cai gitu. Ngejar kidang. Sing anak usan alih-alih sing ada kidange. Kejar kadar. Oh, bapak ini. Man kidange dunia alih kidang lainnya. Sing teko. Ruangan KKB dan kidange. Wah, KKB. Sut, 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 sut. Wah, cai salah ya, Raka. Sida, sida nguber kidang, kidang nguber Rawana, Rama nguber Sida. Wéh, kidangé ngeder makejang. Aduh, madan kidang salah pergaulan. Eh, jadi kéné. Oke. Ya, ada suruh bangun tuh deh. Oh, karena ini masih bebedel. Benar.